أما بعد فإننا في مجتمع يتصل بسر خطاب الحق ورسوله في الوحي والبلاغ. Ketahuilah bahwasanya kita berada di dalam sebuah perkumpulan yang memadukan daripada sir, daripada hakikat penyampaian yang dibawakan oleh para nabi-nabi dan para rasul kepada kita. ومعاني تجديد الدين في هذه الأمة وإصلاح معاشهم ومعادهم. Dan juga di sini pun juga adalah dijelaskan daripada makna-makna pembaharuan agama dan juga bagaimana membawa kemaslahatan bagi masyarakat dan dunia. في تأمل نموذج من نماذج النجاح في الأمة والفلاح قام به حضرة العالم الشيخ الحاج محمد هاشم أشعري وأسس به نهضة العلماء. Yang mana di sini kita merenungi salah satu teladan, salah satu contoh yang ada di antara umat ini, bagaimana keberuntungan, kesuksesan, keberhasilan berdiri melalui usaha dan upaya beliau Kiai Haji Hashim Asy'ari, dan juga bagaimana hingga beliau mendirikan daripada Nahdlatul Ulama ini. أقامها على أسس قويمة. Didirikan Nahdlatul Ulama ini dengan pondasi-pondasi yang lurus dan kuat. هي نتيجة الوعي التام لخطاب الحق ورسوله. Yang merupakan adalah natijah, buah daripada pemahaman yang mendalam terhadap penyampaian dari Allah dan Rasulnya. والتبعية الكاملة لهذا القائد الهادي سيدنا محمد. Dan peneladanan yang sempurna kepada hadi, kepada jalan metode yang sempurna, jalan Nabi Muhammad. والتعظيم لمنزل الوحي العليم بكل شيء خالق كل شيء من إليه مصير كل شيء. Dan juga adalah sebagai bentuk ta'zim, pengagungan kepada Allah yang menurunkan wahyu ini, yang mana Allah Ta'ala menciptakan segala sesuatu, maha mengetahui akan segala sesuatu, dan kepadanya lah kembalinya segala sesuatu. وفي الوعي القوي لهذا الوحي الذي اكتسبه الشيخ محمد هاشم أشعري من خلال تربيته وتعليمه على يد والده ومشايخه في أندونيسيا وفي الحرمين الشريفين. Dan bersumber daripada pemahaman yang mendalam dari beliau terhadap wahyu-wahyunya Allah, maka Syekh Hashim Asy'ari mendapatkan pemahaman yang mendalam ini bersumber dari ayah beliau, dari leluhur beliau, dari para guru-guru beliau yang ditemui di tanah air ataupun yang di Haramain Syarifain dari para masyayikhnya. ولم يزل الناس من عهد آدم إلى أيامنا هذه يتأثرون بما يلقى إليهم وما يتربون به إما في الحق الخالص مما أوحى الله إلى الأنبياء أو في أمر مختلط بين الحق والباطل، تأثر جزئي ونسبي بالوحي وما جاء به الأنبياء، وتأثر آخر بأفكار البشر وما تحدثه وحي إبليس إلى أوليائه من شياطين الإنس والجن، وإما كفر خالص وضلال وظلام ليس فيه نور ولا هدى من قبل المكذبين بوحي الله والمكذبين بأنبيائه. Dan senantiasa umat manusia dari sejak Nabi Adam dan keturunannya hingga ke masa kita sekarang ini, mereka itu mudah terpengaruh dan terbawa dengan apapun yang dibawa dan disampaikan kepada mereka. Dan terpengaruhnya itu dengan apapun yang disampaikan, baik yang bersumber dari yang hak, sesuatu yang hak, yang benar secara murni, ataupun sesuatu yang hak tetapi tidak murni, tercampur, terkontaminasi, baik sebagian atau mayoritasnya dengan pendapat-pendapat dan pikiran-pikiran yang dirusak oleh iblis, waliyadzubillah min dzalik, ataupun juga masuk ke dalam kebatilan atau kekufuran dan pengaruh-pengaruh yang dibawa oleh mereka, orang-orang yang mendustakan kepada Allah dan para rasul dan agama ini. وجميع الاتجاهات في الفكر وفي السلوك في العالم كله
لا تخرج عن أحد هذه الأنواع الثلاثة. Dan semua pemikiran, di dalam akhlak, semuanya itu tidak keluar dari 3 kelompok dan spesifikasi ini. ولا يمكن أن يتم الإصلاح والتقويم لمسار الإنسان إلا بنور الله الذي خلق هذا الإنسان من قبل الصنف الأول أهل الحق الخالص الذين وعوه وأدركوا معانيه وأبعاده، ثم بعد ذلك تهيأوا لنشره وحسن بيانه للناس. Dan tidak mungkin bisa membawa perbaikan bagi masyarakat di dalam diri mereka, di dalam nafsu mereka, di dalam zat mereka, kecuali dengan nur yang dibawa dari ajaran yang benar tersebut. Dan sesungguhnya sebagaimana yang bersumber dari para ahlil haq, sesuatu yang bersumber dari kebenaran yang murni, maka dengannya itulah seseorang akan menemukan daripada makna-makna yang baik yang menyebar di tengah-tengah masyarakat, dan dia menggunakannya dan menyebarkan daripada ajaran-ajaran tersebut di dalam lingkungannya. ولم يزل على مدى التاريخ في عهد الأمم السابقة ثم في أمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لا نجد تجديدا لهذا الدين وإصلاحا للخلق إلا ما اتصل بوعي أسرار الوحي وقام به أصحابه على حسن التبيين والنفع لعباد الله تبارك وتعالى به. Dan senantiasa sepanjang sejarah baik dari umat-umat yang terdahulu hingga umatnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidaklah berdiri sebuah aturan yang baik, sebuah perjalanan ataupun sebuah kebaikan di tengah-tengah masyarakat, melainkan pasti bersumber dari para ahlil haq yang murni, yang tulus di dalam penyampaian mereka, memberikan penyampaian yang indah dan santun. وكان هذا النموذج الطيب لنهضة العلماء واحدا من أمثلة ذلك التجديد للدين. Dan ini adalah sebuah nilai dan sebuah contoh yang baik daripada Nahdlatul Ulama yang merupakan wujud dari pembaharuan terhadap agama ini. والتجديد للدين ليس باستحداث شيء يخرج عن أصوله ولا أسسه أبدا، ولا يكون المعنى في تجديد الدين إلا إزالة الحواجز في الأفهام والوجهات بين الوحي وبين واقع الناس في فهمهم وسلوكهم. Dan makna pembaharuan di dalam agama bukanlah perubahan atau mencari hal-hal yang baru yang merusak daripada pondasi-pondasi dan nilai-nilai daripada agama itu sendiri. Makna pembaharuan di dalam agama yang dibawa oleh para mujaddidin tersebut adalah memperbaharui daripada nilai-nilai dan pemahaman agama tersebut, menghilangkan segala sesuatu yang baru yang bertentangan daripada agama tersebut, dan disucikan agama itu daripada hal-hal yang dapat merusaknya, yang mengkontaminasinya. فهو دين كامل قوي راسخ لا يتغير من أسسه ولا من مبادئه شيء قط من قريب ولا بعيد، إنما تتغير وتتبدل الوسائل والأسباب والأساليب التي يوصل بها إلى تحقيق هذا الدين وإيجاده في الواقع. Dan agama ini adalah agama yang sempurna dari seluruh dasar-dasarnya dan bagian-bagiannya, dan tidak ada perubahan dalam itu semuanya. Sesungguhnya pembaharuan dan perubahannya itu adalah di dalam wasailnya dan di dalam sebab-sebabnya dan metode dan cara-caranya, yang semuanya itu diperbaharui demi menyampaikan hakikat daripada agama ini ke lapisan masyarakat.
ويكون هذا التجديد الذي وعاه الشيخ الكيائي محمد هاشم أشعري وأيقن أنه الحق الذي لا سبيل لتخليص الناس من أنواع الشر إلا به، أيقن بذلك وقام على مسلك ما قال الإمام مالك عليه رحمة الله: إنه لن يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها. Sesungguhnya pembaharuan yang dilakukan melalui tangan Al-Imam Syekh Kiai Muhammad Hashim Asy'ari ini yang bersumber dari pemahaman beliau yang mendalam akan agama ini dan keyakinan beliau, dan beliau yakin bahwasanya beliau ingin memperbaiki keadaan umat, mengevakuasi keadaan umat yang demikian terpuruk, dan beliau menempuh jalan yang disampaikan oleh Imam Malik yang disebutkan bahwasanya tidak akan menjadi baik keadaan umat generasi akhir ini melainkan apabila mereka kembali kepada hittah yang dijalankan oleh para generasi awal dari umat ini. وذلك لأن الخالق واحد. Sebab sang pencipta adalah satu, pencipta mereka semua adalah satu, Allah. ولا يمكن لمخلوق أن يستدرك شيئا على الخالق نسيه أو أهمله حاشاه تبارك وتعالى فلن تصلح الخلق إلا بمنهج خالقها. Sebab pencipta adalah satu dan tidak akan mungkin makhluk manapun untuk mengatakan kepada sang pencipta, engkau melupakan sesuatu di dalam hukummu, di dalam aturanmu. Ini adalah sesuatu yang tidak mungkin, sebab Allah adalah yang maha mengetahui dan maha pandai dalam mengatur segalanya. فقام بالمهمة التي هي في وراثة الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم، وقد لخص لنا الله في القرآن مهمة نبيه بيننا فقال: يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. فوظف الشيخ نفسه في هذه الوظيفة النبوية والمهمة النبوية وقام بحقها. Dan beliau Syekh beliau menjalankan tugas yang teramat penting, tugas mengemban warisannya para nabi-nabi, yang mana diringkas oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, bahwasanya tugas para nabi-nabi tersebut adalah membacakan ayat-ayat Allah, mengajarkan, memberikan tazkiyah kepada umatnya, dan juga mengajarkan ilmu kepada mereka. Maka Maulana Syekh menjalankan daripada tugas yang dijalankan oleh para nabi-nabi yang terdahulu. فبنى أموره على الإخلاص لله تبارك وتعالى وقصد وجهه مفردا صادقا معه تعالى. Maka beliau membangun perbuatan dan amalannya itu atas dasar fondasi keikhlasan kepada Allah yang dia cari, yang dia tuju dengan segala penyampaian dan perbuatannya hanyalah mencari ridhonya Allah Subhanahu wa taala. أقام شان الخلق الكريم وحسن المعاملة في دوائر فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. Dan beliau di dalam berinteraksi kepada masyarakat menjalankan sebuah tugas, yakni tugas mencontohkan perangai yang baik, yang luhur sesuai firman Allah Ta'ala di dalam Al-Quran. Sesungguhnya dengan rahmat, dengan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala engkau bersikap lemah lembut kepada mereka. Seandainya engkau mengucapkan kata-kata yang kasar, dengan ujaran yang tidak baik, berhati keras terhadap mereka, maka niscaya mereka akan kabur dan menjauhi engkau. Maka hendaknya engkau memberikan maaf kepada mereka dan memohonkan ampunan Allah bagi mereka dan bermusyawarah bersama mereka. فاتصل خير اتصال بمختلف فئات الشعب بمختلف أصناف الناس من حواليه، أميرهم ومأمورهم، غنيهم وفقيرهم، صغيرهم وكبيرهم، ظاهرهم ومستورهم، وبذل لكل واجبه في أداء هذه الأمانة في الدعوة وفي التعليم وفي التزكية. Dan beliau menjalin hubungan dengan beragam kelompok masyarakat, menjalin hubungan kepada semua orang,
baik itu atasan, bawahan, pedagang, petani, semua kalangan beliau jalin hubungan terhadap mereka, dan tanpa melupakan tugas yang terpenting yang beliau emban sebagai warisan dari para guru-gurunya adalah tugas membacakan ayat-ayat Allah, tilawah dan tazkiyah, memberikan tazkiyah, pengajaran akhlak tersebut, dan yang ketiga adalah memberikan ta'lim. Dia tidak melupakan tugas ini sama sekali. وكانت هذه صلة الأنبياء بمختلف من أرسلوا إليهم. Dan inilah silah atau jalinan hubungannya para nabi-nabi dengan orang-orang yang ada di sekeliling mereka. وفي اتصاله بجميع ذلك كان داعيا لهم لا مدعوا لأحد منهم، وكان منقذا لهم لا مستاجرا لأحد منهم، سواء أهل الثراء والغناء أو الفقراء أو الأمراء أو الرعية، لم يكن ليستاجر ولا ليؤخذ ليكون في تبعية ذا أو ذاك أو في شيء من العصبيات والصراع على الدنيا الذي بينهم. Dan beliau menjalankan sebagaimana tugasnya para nabi-nabi, di mana para nabi-nabi menjalin hubungan dengan semua kelompok, semua kalangan. Dan di dalam hubungan tersebut, penjalinan hubungan terhadap semua kelompok dan kalangan, beliau tetap adalah seorang da'i, mengajak ke jalannya Allah, bukan diseret dan diajak oleh orang-orang tersebut dan kelompok-kelompok manapun juga. Dan beliau berprofesi sebagai orang yang menyelamatkan, menolong, mengevakuasi, bukan tiba-tiba menjadi orang yang diupah oleh mereka demi meraih keuntungan pribadi mereka sendiri daripada kelompok-kelompok tersebut. Dan beliau berinteraksi dengan semua kelompok masyarakat sebagai dai, penyelamat, membimbing mereka, dan bukan mengekor kepada mereka, kepada kelompok-kelompok manapun juga, ataupun juga sebagai orang yang terlalu fanatik dan ikut terjun di dalam pertikaian yang terjadi di tengah-tengah masyarakat, dia turut bertikai bersama mereka. Tidak, namun dia lepas dari itu semuanya. ففي جانب الأموال ما كان تشرئب نفسه إلى أخذ مال أحد ولا تمتد عينه، وكل ما تيسر وجاء له من طريق صحيح حلال بكسبه أو تبرع غيره وضعه في محله في أحوج ما تكون إليه الأمة. وأمامكم قصته المشهورة لما جمع بعض النساء الأموال الكثيرة الطائلة ووضعنها بين يديه بعد جهد شديد تحصلن به على ذلك المبلغ ليصلح به، تلقاه بالقبول والتشجيع لهن، ثم قال وأنا بدوري هو لكن مني لتقمن به مدرسة تربين فيها أبناءكن وبناتكم في مناطقكم، وبين لهم نظرته إلى المال ومقصوده في القيام بالدعوة. Dan beliau dikenal sebagai orang yang berinfak dan meletakkan harta pada tempatnya, bukan orang yang melirik ataupun rakus terhadap harta ataupun dunia yang dimiliki oleh orang lain. Dan disebutkan bahwa apabila beliau memiliki harta, beliau tempatkan harta tersebut di jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam kisah beliau yang dikenal sebagaimana disebutkan dan diceritakan, bahwasanya sekelompok kaum wanita mengumpulkan harta, dan harta tersebut setelah terkumpul cukup banyak dari usaha dan jerih payah mereka, dibawa ke hadapan Kiai Hashim Asy'ari, dihadiahkan kepada beliau harta tersebut untuk melakukan apapun yang diinginkan. Maka beliau menerima harta tersebut dan berkata bahwasanya harta ini, beliau menyemangati usaha mereka, menyemangati upaya mereka dan kebaikan yang mereka lakukan. Dan beliau menekankan bahwasanya harta ini, ayo kita jadikan, kita bangun dengan harta ini madrasah di lingkungan kalian ataupun di tempat kalian. Dan beliau turut andil dan membantu terhadap hal tersebut dan meletakkan harta pada tempatnya, menunjukkan kesucian hati beliau, tidak ada obsesi duniawi dalam hatinya. لو لم يبلغ المرتبة الشريفة في تزكية النفس وصدق الصلة بالله ما برزت منه هذه الأخلاق ولا كان النجاح.
seandainya beliau tidak mencapai kedudukan yang tinggi di dalam pensucian batin, nafsunya telah tersucikan dan tertata dengan baik, maka niscaya beliau tidak akan mampu berperangai dengan perangai yang luhur dan indah ini. وفي جانب الإمارات ونظره إليها وإلى شان هذه الخلافة الظاهرة في الحكم بعد هذا الجهاد وما قام به من إبعاد سلطة الكفار بغير حق على بلاد المسلمين بمن معه، ووضع عليه الأمر كيف تكون دولتنا معشر الإندونيسيين المسلمين، وهل تكون أنت الرئيس؟ فقال لا، بل سكرنوا، وعين لهم من يقوم بالأمر وهو يعلم أن ما هو فيه من الخلافة النبوية الباطنة أشرف من خلافة الحكم التي قد تكون سديدة ورشيدة وقد تكون منحرفة وبعيدة، وأكثر من فيها لا يستقيم على الأمر وهو يعلم معنى قول النبي: إنكم ستحرصون على الإمارة وإنها ستكون ندامة يوم القيامة، ويعلم أيضا في هذا قوله صلى الله عليه وسلم: من طلبها وكل إليها ومن طلب لها أعين عليها. ومع ذلك لم يكن يعارضه أحد لو تقدم لها، بل يطلب إليها، ولكنه رفضها لمكان ثباته في الخلافة الباطنة. Adapun pendirian beliau di dalam kepemimpinan atau dikenal dengan khilafah yang zahirah tersebut di dalam kenegaraan, bagaimana beliau mendirikan jihad yang agung, yang mulia ini di dalam mengusir dari penjajah kafir dari negeri Indonesia ini. Beliau melakukan perjuangan yang gigih, melakukan upaya yang sangat luar biasa hingga bangsa Indonesia ini meraih kemerdekaan. Kemudian setelah merdeka, dan beliau punya jasa besar di dalam berjuang untuk meraih kemerdekaan tersebut, maka ditanyakan selanjutnya setelah merdeka apa yang akan dilakukan. Beliau mau menjadi pemimpin ataupun beliau ingin mendapatkan kursi kedudukan, namun beliau menolak itu semua dan menyerahkannya kepada tokoh-tokoh dari negeri ini, begitu untuk memikul daripada kepemimpinan itu, menunjuk kepada Presiden Soekarno dan juga orang-orang yang turut berjasa di dalam kemerdekaan ini. Mengapa? Sebab beliau telah merasa cukup puas dengan khilafah yang batinah yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang mana khilafah az-zahirah, khilafah yang zahir itu bisa benar, bisa juga menyimpang. Dan bisa juga ada juga khilafah yang baik, ada juga khilafah yang keluar dari jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan banyak daripada khilafah tersebut bahwasanya itu semuanya akan berujung dengan penyesalan apabila tidak disikapi dengan baik dan bijak, sebagaimana disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innakum satahrisuna 'alal imarah, kalian akan di antara umatku akan terobsesi dengan kekuasaan, dan itu akan menjadi penyesalan bagi kalian di hari kiamat. Dan di dalam hadis yang lain difahami betul oleh Kiai Hasyim Asy'ari bahwasanya yang mencari kedudukan dan kursi tersebut, yang terobsesi dengannya, maka dia akan dibebani dengan jabatan itu. Namun yang tidak memiliki obsesi di dalam jabatan itu, malah dia yang dicari oleh jabatan untuk duduk di situ, maka itulah orang yang akan dibantu oleh Allah Jalla Jalaluhu Ta'ala Ta'zamatuh. والخلافة الظاهرة قد انفصلت عن الخلافة الباطنة بعد 30 عاما من موت نبينا صلى الله عليه وسلم ووفاته. Dan sesungguhnya khilafah yang zahirah telah terpisah dari khilafah batinah. Dulu khilafah zahirah dan batinah menyatu dari zaman Nabi Muhammad. Kemudian 30 tahun masa khulafah ar-rasyidin, khilafah zahirah dan batinah pada orang yang sama. Akan tetapi setelah itu terpisah, khilafah zahirah terpisah dari khilafah batinah 30 tahun setelah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وقد في اليوم
من ربيع الأول 41 من هجرة نبينا صلى الله عليه وسلم سلم الخلافة الظاهرة سبطه الحسن بن علي رضي الله تبارك وتعالى عنه، وآثر أن يبقى في الخلافة الباطنة لمصلحة حقن دماء المسلمين ولحفظ أمنهم ولمنفعتهم الظاهرة، فترك تلك الخلافة الظاهرة، ولكنه لم يكن إلا الخليفة عن جد محمد صلى الله عليه وسلم في الباطن. وصح ما قال نبي الله: الخلافة بعدي 30 عاما، قتل سيدنا علي في رمضان، باقي من 30 العام 6 أشهر، فكانت خلافة الحسن إلى شهر ربيع الأول كملت في 6 الأشهر 30 العام، وتحول حال الأمة إلى ملك عضوض كما أخبر صلى الله عليه وسلم. Dan disebutkan pada tahun 40 di bulan Rabi'ul Awal tahun 40 Hijriyah, Al-Imam Al-Hasan bin Ali bin Abu Talib, beliau menyerahkan daripada kekuasaan zahir yang dipegang oleh beliau serahkan kepada orang lain daripada khilafah tersebut. Demi apa? Demi menjaga darah kaum muslimin. Jangan sampai darah kaum muslimin ditumpahkan gara-gara perseteruan dalam permasalahan khilafah tersebut, dan demi memberikan manfaat yang lebih luas bagi umat ini dan menjauhkan mereka dari bahaya madarat yang besar. Sebab Al-Imam Ali bin Abi Thalib, beliau meninggal dunia 30 tahun setelah wafatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam, itu pada bulan Ramadan beliau meninggal dunia, dan masih ada menjelang 30 tahun itu, sebab Nabi meninggalnya di bulan Rabiul Awal, dan masih ada dari bulan Ramadan menuju Rabiul Awal masih ada 6 bulan dari masa khilafahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disebutkan selama kurun waktu 30 tahun. Maka Sayyidina Hasan bin Ali, beliau menjadi khalifah di masa 6 bulan ini. Setelah habis masa khilafah Rashidah yang disebutkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam bahwasanya khilafah setelah wafatku adalah 30 tahun. Maka setelah habis kurun waktu tersebut, maka beliau serahkan khilafah tersebut, beliau mundur dari khilafah zahirah, dan beliau tidak menjadi khalifah kecuali khalifah batin yang beliau warisi dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang jauh lebih hebat, yang jauh lebih agung dan lebih mulia. وإذا نظرنا إلى كل رئيس جاء من تلك الأيام بل ممن قبل فيما قبلها، وما هي آثاره الباقية القوية في البلد والنافعة للناس، وقسناها ووزناها بآثار محمد هاشم أشعري، وجدنا أن أكثر أولئك الرؤساء مروا وأكثرهم لم يبق له أثر، وبعضهم له أثر سيء وبعضهم لا سيء ولا حسن، ولكن آثار الخلافة الباطنة لمحمد هاشم أشعري باقية إلى اليوم، نحن نجتمع تحت نور من أنوارها لنحيي به الأمة. Maka apabila kita teliti dari sejak masa tersebut, dari masa kemerdekaan tersebut, kita teliti bahwasanya pemimpin demi pemimpin ada di negeri ini. Kemudian juga masing-masing memiliki athar dan peninggalan, memiliki pengaruh. Dan kalau mau dibandingkan dengan pengaruhnya dan peninggalan Kiai Hashim Asy'ari di dalam mendidik umat, membina umat, membentengi umat ini, maka kita dapati atharnya Kiai Hashim Asy'ari demikian langgeng dan berkelanjutan hingga saat ini, manfaatnya di mana-mana dan dikenang dan disebut dan dikenal di mana-mana. Adapun dari para pemimpin tersebut, di antara mereka ada yang meninggalkan peninggalan yang baik ataupun yang buruk, ataupun juga peninggalan atau tidak meninggalkan sesuatu yang baik sama sekali di antara mereka. Maka berlalu itu semua, tetapi dibandingkan dengan athar yang ditinggalkan oleh Kiai Hashim Asy'ari, itu jauh lebih besar peninggalan dan pengaruhnya Kiai Hashim Asy'ari, dan senantiasa cahaya keilmuan beliau dan cahaya dakwah beliau menyinari negeri ini hingga saat ini. وهكذا ما كان لله دام واتصل. Dan beginilah apa yang dilakukan tulus untuk Allah akan senantiasa langgeng dan berkelanjutan. أدى أمانته الكبيرة واتصل بكل أحد وألف
ونصح وكافح وجاهد، فبقيت الآثار التي ترعاها عين عناية الحي الذي لا يموت. Dan beliau telah menunaikan amanat yang beliau pikul. Beliau menasehati semua kalangan, semua pihak berjuang, berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, dan beliau meninggalkan daripada athar yang mulia ini, dan beliau tetap dengan keilmuannya, dengan akhlaknya yang menyebar di mana-mana di penjuru Indonesia ini. ولم نزل نسمع في أخبار أهل الحكم في هذا العالم أن كل طائفة وكل حزب يقول نحن نصلح البلاد ونحن نمكن لكم ونحن نهيئ لكم الأمن ونحن نرفع مستوى معيشتكم، كلهم يقولون هكذا، وواحد بعد الثاني ويتولى الأول والثاني والثالث، ولا أحسنوا تأمين البلاد ولا حسنوا معايش الناس، وتجربة ثانية وثالثة ورابعة وخمسة وعاشرة، وإلى متى يجربون؟ لكن هذه الخلافة الباطنة تنفع وتقرب وتنقذ وتنور وتهدي وتهيئ الإنسان للقاء الرحمن جل جلاله. Dan senantiasa kita sering mendengar berita-berita dari mereka orang-orang yang menjabat kepemimpinan dan memegang hukum di negeri-negeri kaum muslimin ataupun di negeri-negeri manapun juga. Mereka mengklaim kami berbuat, kami melakukan, kami memperbaiki, kami memberi keamanan, kami memberikan ini dan itu, kami menolong, mengangkat kezaliman dan lain sebagainya. Tetapi akhirnya ujung-ujungnya kebanyakan di antara mereka itu hanya sekedar klaim belaka setelah menjabatnya. Mereka tidak pandai bahkan untuk menjaga keamanan ataupun juga untuk memberikan ekonomi yang layak di tengah-tengah masyarakat, ataupun klaim dan janji-janji palsu yang diungkapkan oleh mereka, orang-orang yang mengejar daripada khilafah zahirah tersebut. Akan tetapi khilafah batinah yang diemban oleh Kiai Haji Muhammad Hashim Asy'ari senantiasa memadukan manusia, memperbaiki akhlak mereka, menjaga amanat mereka, dan juga memberikan keamanan bagi negeri dan bangsa ini hingga mereka hidup dengan akhlak dan juga keharmonisan dan adab yang diwariskan dari Nabi Muhammad. وكان قوي الحرص على جمع قلوب المسلمين وعلى لم صفوفهم وعلى أن تكون كلمتهم واحدة وأن يجتمعوا على قلب واحد. Dan beliau adalah orang yang memiliki perhatian besar untuk memadukan hati umat Islam, menjaga persatuan mereka, dan semuanya itu berjalan dengan satu kalimat, begitu satu hati, dan menjauhi perpecahan antara satu sama lain dan perselisihan dan pertengkaran. فليعلم كل منتم ومنتسب إلى نهضة العلماء أن أصلها خلافة نبوة وأمر كبير أعظم من رئاسات الأرض وكل ما فيها. Maka poinnya adalah hendaknya kita semuanya, terutama dari Nahdlatul Ulama, dan kita semuanya harus menyadari bahwasanya khilafah kenabian yang diemban, yang diwariskan kepada mereka para ulama-ulama pewaris nabi-nabi ini, itu jauh lebih agung, lebih mulia, dan lebih bermanfaat daripada sekedar khilafah zahirah saja tanpa diiringi dengan khilafah batinah itu. وهي محل النصح والإنقاذ للصغير والكبير والمامور والأمير. Dan ini adalah tempat memberikan nasihat, dan juga adalah tempat untuk memberikan keselamatan, mengevakuasi, menolong, membantu kepada semua orang, yang besar, yang kecil, yang tua, yang muda, semua lapisan masyarakat. وفي تبعيتها لرسول الله مباشرة والسند إليه. Dan di dalam peneladanannya terhadap Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan juga sanad silsilahnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara langsung. وهي بلسان حالها تخاطب يا أمراء ويا أغنياء ويا من سواكم من الناس، لن نتأخر عن نصحكم ما استطعنا ومعاونتكم على الخير وعدم الدخول معكم في الشر، ومهما أراد الله بكم خيرا فتعالوا إلينا وهلم إلينا وإن العلم يؤتى ولا يؤتى إليه. Dan العلم يؤتى ولا يأتي. Dan beliau di dalam peneladanannya terhadap Nabi Muhammad SAW, keadaan beliau itu menceritakan bagaimana beliau meneladani dakwahnya Rasulullah SAW, mengajak, mengayomi, memanggil semua pihak, wahai para pemimpin, wahai para pejabat, wahai para hartawan, petani, semua lapisan masyarakat dipanggil, bahwasanya kita tidak akan mundur
di dalam memberikan nasihat, di dalam mengajar, di dalam membina umat, di dalam mendidik masyarakat. Akan tetapi ketahuilah bahwasanya kami tidak mau ikut-ikutan di dalam hal yang membawa madarat di tengah-tengah masyarakat ataupun menimbulkan kerusakan dan keburukan dan kejahatan dan kemaksiatan. Tapi semuanya ayo bersama-sama, siapapun kalian, apapun profesi kalian, ayo sama-sama datanglah ke sini untuk menuntut ilmu, untuk belajar akhlak, belajar adab, belajar ilmu agama. Sebab ilmu itu didatangi, bukan mendatangi. فنعم الأمراء على أبواب العلماء وبئس العلماء على أبواب الأمراء. Sebaik-baiknya pejabat, sebaik-baiknya pemimpin yang berdiri menanti di pintunya para ulama, dan seburuk-buruknya ulama yang berdiri menanti di pintunya para pejabat. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. فيجب أن يعلم منتسبو هذه النهضة أنهم في مقام شريف يجب أن لا يخدعوا بأطروحة أي أحد من الشرق ولا الغرب. Dan haruslah dan wajiblah bagi setiap orang di dalam Nahdhah ini yang memiliki hubungan dengan para muassis Nahdhah yang mulia yang luhur tersebut, bahwasanya Nahdhah tersebut mengajak manusia kepada Allah Subhanahu wa taala, dan bukan dan Nahdhah tersebut bukan mengajak orang kepada selain Allah Jalla Jalaluh. ولنعد إلى الأصل والأساس. Dan kembali kepada pondasinya dan dasarnya. في الإخلاص لوجه الله. Ikhlas dan tulus untuk Allah. والتبعية لمحمد بن عبد الله. Peneladanan terhadap Nabi Muhammad bin Abdullah. وحسن الخلق مع القريب والبعيد. Dan bersikap akhlak yang perangai yang indah yang luhur kepada semua orang yang jauh dan dekat, tua dan muda. واجتماع القلوب واتحاد الكلمة. Dan mempersatukan hati dan menjaga kesatuan kita. ورأيت الشيخ هاشم أشعري ينقل كلام سيدنا علي يقول أن الحق وهو حق عظيم عند الله قد يضعف في واقع الناس بتفرق أهله، وإن الباطل وهو باطل خبيث ولكن قد يقوى يعني في واقع الناس وينفذ باتحاد أهله. Dan kami melihat dan mendengar banyak kali bahwasanya Kiai Hashim Asy'ari ini menukil daripada ucapan Sayyidina Ali bin Abi Thalib yang mengatakan bahwasanya sesuatu yang hak padahal itu benar, sebuah kebenaran, sebuah jalan yang hak itu bisa menjadi lemah dengan para ahli hak tersebut saling berpecah belah satu sama lain, dan kebatilan, dan dia itu adalah batil namun bisa menjadi kuat manakala para ahli batil saling bersatu. وشاهد ذلك قول الله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. Dan bukti daripada itu semua dalilnya adalah firman Allah Subhanahu wa taala, janganlah kalian saling berselisih, niscaya kalian akan gagal dan pertolongan Allah akan pergi meninggalkan kalian. نشكر لأهل هذا المعهد المبارك وذرية الشيخ هاشم أشعري حسن استقبالهم وضيافتهم، ونشكر للعلماء حضورهم هذا، ونحمد الله الذي جمعنا وإياهم على المقصد الأعظم، وجزاهم الله خير الجزاء، ونستمع ما تطرحونه وما يأتي منكم. Dan kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada ahli ma'had yang mulia ini di Tebu Ireng ini, dan juga mensyukuri para ulama, dan juga kami mensyukuri semua yang hadir di tempat ini yang berkumpul dengan tujuan yang mulia, dan selanjutnya kami ingin mendengarkan dari kalian apa yang ingin disampaikan.